Mullu tõi Peugeot turule 3008, mida võiks pidada 2016. aasta suureks edulooks. 3008 pärjati ka meie poolt aasta linnamaasturi tiitliga ja siis veel see vähem olulisem Euroopa aasta autotiitel. Aga tänavu soovib Peugeot sisuliselt sama retseptiga edulugu korrata tuues turule suurema 3008, mille nimeks sai 5008. Jah, see on lihtsalt 20 sentimeetrit pikem 3008, mida on võimalik saada ka 7-kohalisena. Võrreldes väiksema mudeliga on sellel kõrgem clearance 236 mm, mis on 17 mm kõrgem kui 3008. Ja eelmise põlvkonna 5008-ga seob ainult mudeli tähistus, sellepärast et maht universaalist on saanud linnamaastur. Mootorivalik on sama, mis ka väiksemal vennal. Bensiinimootorid on kõik turboga varustatud ning valik algab kolmesilindrilise 1,2-liitrise töömahuga mootorist, mis arendab 96 kW. Teine valik on ka siin proovisõidumudelil esindatud 1,6-liitrine rida 4, mis arendab 121 kW. Peugeotile omaselt on diislite valik väga lai. Nõrgim 1,6-liitrine neljasilindriline arendab 73 või 88 kW ja suurem 2-liitrine kas 110 või 133 kW. Käigukastide valikust leiab 5- või 6-käigulise manuaalkasti ja 6-käigulise automaatkasti. Nii nagu ka 3008 puhul piirdutakse ka siin ainult esiveolise mudeliga, sest Peugeot väitel on neljarattaveoline mudel lihtsalt üks müügiargument, mille aga tegelikult valivad väga vähesed ostjad. Kui nüüd võrrelda 5008 pagasiruumi tema põhirivaalis Skoda Kodiakiga, siis see on 130 liitrit tavaasendis suurem ja see on hämmastav sellepärast, et 5008 on lühem kui Kodiak. Aga kui seljatoed kõik alla klappida ja kasutada kogu seda suurt mahtu, mis need suured maasturid pakuvad, siis on jällegi Kodiak 125 liitrit suurema pagasiruumi mahuga. Aga hea asi on sellel 5008 see, et kui teile on võetud lisana 7 kohta, siis on võimalik neid väikseid istmeid siit väga kerge vaevaga välja tõsta. 5008 tagumine uks on väga hiiglaslik ja see käib suure nurga all lahti. Isenesest sisenemine on väga mugav, aga kiitses parkimiskohas võib olla see väikseks probleemiks. Viimane rida on sobilik pigem lastele või siis täiskasvanutele lühemateks hädapärasteks sõitudeks. Pearuumiga küll probleeme pole, aga jalaruum on väga napp ning ka istme põhi on väga lühike ja istme polster õhuke. Tagaistmel on jalaruumi väga palju ja pearuumi on ka täiesti piisavalt, nii et 1,82 m tunneb ennast siin väga mugavalt ja isegi 2-meetrised mahuvad siia ära. Kui tahate sõidu ajal süüa midagi, siis siin on ka kaks sellist väikest lauda, kuhu peale siis näiteks oma burger pista. Ja isegi kui kasutada seda autot 7-kohalisena, jääb jalaruumi täiesti parajalt. Teise rea istmeid on võimalik ühekaupa liigutada ning ka seljatugede nurka saab muuta. Lisaks leiab siit hulgaliselt laekad ja eraldi kliimaseadme juhtpaneeli. Istmed on väga pehmed ja sobivad ka kõige pikematele reisijatele. Need on toekad ja vajadusel sisaldavad ka massaasifunktsiooni. Interjööri üldpilt on väga sarnane Peugeot 3008 ja see pole sugugi halb, sellepärast, et see on üks elegantsemaid selles klassis. Erinevad kattepaneelid on siis kaetud kas kangaga, süsinikiuga või puiduga. Keskkonsoolis on sellised edevad lennukinupud, väga ägeda kujuga käigukanginupp ja siis on veel omakorda ilusa graafikaga näidikute paneelid, mis on muidega eestikeelse menüüga. Tagatipuks kaunistab seda salongi veel selline väikene pisikene sportlik rool. Viietuhandekaheksaga sõites istud sa küll kõrgemal, aga see ei näita absoluutselt välja, et tegemist oleks sellise mürakaga. Ainukene asi, mis viitab mürakale, on vaade keskpeeglist, siis saad aru, et see tagumine aken on ääretult kaugel. Vedrustus ise toimib vaikselt ja ikkagi pehmema poolsemalt ja kurvi kaldumised on täiesti mõistlikud. Isegi nullis sääni kiirendus sellel 1,6-liitrisel 121 kW bensiinimootoril koos automaatkastiga on täitsa mõistlik 9,2 sekundit, aga rooli taga see tundub kuidagi kiiremana. Mootor ise on täpselt samamoodi vaikne. Kõige rohkem on siia kuulda ikkagi rehvimüra ja seda tuleb tagumistest ratastest. Aga õnneks saab lisavarustusest Focali helisüsteemi, mis on väga selge kõlaga ja see summutab koheselt rehvimüra. Keskmine kütusekulu peaks tehase andmetel jääma 5,8 kanti, aga mina sain proovisõidul 7,5
pool liitrit sajale. Kui nüüd 5800 võrrelda oma kõige lähedasema konkurendi Skoda Kodiakiga, siis 5800 miinuseks saaks pidada neljarattaveo puudumist ja seda, et tagumisele istmele ei pakuta käetuge. Üldjoontes on uus 5008 küll selles mõttes väga hea konkurent Kodiakile, et hinnaskaala on täpselt sama, 20 500 €, ja selline keskmine mudel maksab ikkagi 35 000 €. 5008 on sama disainikas nagu 3008 ja seda nii seest kui ka väljast. Auto interjöör on väga meeldiv koht olemiseks ja oma suuruse juures on see üks vägagi praktiline pereauto.